Assalamu alaikum. Aijja onorár loi tinnán topic loiyóre hotá hoiyúm. Foila cúrur topic óibode, ze honó uggúa manúic Kanadar mazé foóñsi baade híbattú ze zagar mazé íbar address foré, address yíanoré keéngorí faldaibóu. Tuáñr femilir mazé manúic zeto zon asé, héto zonor bútore tuñí ek mace ekzonolla hótiyar dóre faiba. Tuáñttú zudi 18 bosóror nisor fuain asé dé óite gile tuñí hítaralla hon dóronor thiañ faiba ar hó thiañ faiba. E tinnán cis loiyóre aññí aijja hotá hoiyúm. Eçé tinnán cisor mazé arekkán add óibode óilde, tuáñr femili aimottóre tuáñr cis bis yían uán kinibólla tuñí hotó thiañ faiba. E yíano add gorá zaibóu thiañr bútore. Tóile ehón foila cúruttu location change gorá. For example, tuñí sékor mazé foróde yábala, zará Angastalar sékore siné, kemfor mazé Bangladecór, hítarar hotá homodde. Oinno zagar mazé otóba yábala noiya gorí zudi address faldaiyé dé óite gile yían alada hotá. Tóile héçe dutiyo sékor mazé fusár goríbou tuáñttú. Tuñí Kanadar mazé foijjó, tuñí Kanadar mazé hon state or mazé zaito só, otóba tuáñr honó egana guccí héçe asé né, hénkoi fusár goríbou. Tó fusár goríbou dé thaimor mazé tuñí zudi ki en hoó, añáttu héçe honó egana guccí nái, tóile ziyór mazé Rohingya bicí asé, añáre yíyor mazé do. En hoódde óite gile hítara tuáñre Rohingya bicí asé yían honó nosaibóu. Hítara tuáñre ze honókkán zagar mazé di félaibóu. Hítara tuáñr foila cúruttu sék solibór age hítara tuáñr zibá uggúa case asé, case yían hoyek decór mazé di félaibóu. Héçe ze decór mazé tuáñre gosé, hítara e dec yíanor mazé tuáñre select goríbou dé, tó tuáñre zudi honó ek decór mazé goiccé dé óite gile tuáñr sék yían tulata cúru óibou dé. Tóile híyabala tuñí zaiba dé híyabala tuáñre hoi dibou, tuñí Kanadat foijjó, Amerika foijjó, Australia foijjó, New Zealand foijjó. Tóile tuáñr honó egana guccí asé né, énkor fusár goríbou. Tuñí zudi asé hoódde óite gile tuáñre hoibóu tuñí híbar dháke zaiba né, zoódde óite gile híbar address, híba honnát asé dé, híañtor address gán añárálla aiyédde kehór mazé aníyo, én hoibóu tuáñre. Zudi cé tuñí nái hoó, én hoódde óite gile, tóile aró zudi tuáñre hoó Rohingya bicí ziyót asé, yíñot diyo. Én hoódde óite gile, híyabala tuñí tuáñr moncá mozin nofaiba, ar Rohingya bicí asé dé yíñot foron hoódde híano kualor hotá. Tóile yar bade tuñí zudi eçé aigiyó goi dé óite gile, ze hodún rasta ókkol asé, híin beggúnunoré node. Kissúye Dhákar mazé foóñsaiyóre hóthelot laké dé, 2-3 din laké dé, héçe yó hoóde asé, héçe hoibólla uggúa rasta asé dé yó asé, kintu híin beggúnunoré node. Beggúnunoré faldai node. Hítarattú monor icca mozin. Tóile yían zudi ítararé, ó ítarar faisala yían, yían tuñí faisala gorí nofaribá, hoi faribá. Tóile arekkán óilde Torontor mazé, mani Kanadar ziyán Toronto asé, international airport asé, héçe aiyóre yó immigration police-ore sékor mazé, héçe airport-or mazé forimottor uggúa immigration police-or uggúa sék asé, híbar mazé zai biccót, héçe zailé yó hoibór uggúa rasta asé. Kintu híba yó ítara tuáñr faisala no, hétarar mone mone hoilé héndilla dilé dibou dé. Tóile híin ó, mane, 100-or mazé 10%, 5% giya asé dé, biccác asé dé, dibou dé yían. Tóile tuñí zudi hé zaga, ze zagar mazé foijjó, hé zagar mazé zudi giyó goi dé óite gile, fori giyó goi dé óite gile, tóile tuñí ehón hámaka héçe zaiba goi. Héçe zaiyóre tuáñttú 15 din, 20 din, 25 din, ek mac, hé dur hóthelor mazé táka foribóu. Tóile hóthelor mazé, kissú kissú hóthelor mazé nize baze rañdí hái fara dé héndilla sistem ókkol asé, ar kissú kissú hóthelor mazé, mani hóthelor torfóttu, hóthel olar torfóttu kissú hána fina provide goré dé asé, kissú maincé híin hái nofare, zeénki aññí yó hái kuac nofai. Híanolla buli aññí así dé, aññí ze zagar mazé accílam, hé zagar mazé Rohingya asé, hétara zon foti foti fitti firi firiyóre fottí din bát ókkol loi zaito, híin hái faittám. Tóile ehón tuáñttú híyan mazé, ziyór mazé tuñí zai mottor fori zogói, híyan mazé zudi tuáñttú gom nolagedde óite gile, tuñí híyanttu change goríbar rasta asé. Hondilla en hoilé, dóro tuñí zudi ke honó ekkán zagar mazé fori giyógoi, ze zagar mazé Rohingya nái otóba asé hom dure dure, héndilla zagat fori giyógoi de óite gile, tuñí héçe zai baade, hóthelor mazé táki baade, tuáñlla bank card, tuáñlla endilla dhaktorhánar card ókkol, tuáñlla kissú basic kissú document toiyar gorá foribó. Ziín loiyóre tuñí gór ekkánor mazé zaiyóre settle ói tákit faro, afadotor mazé. Héndilla kissú tuáñlla document ókkol ítara toiyar goríbo. Tóile bus ticket baade héndilla bank card, baade héndilla SIM, baade héndilla aró bibinno sis guragara sis ókkol asé hín. Tóile hín toiyar goitté goitté tuáñlla 10-15 dinor bútore, 20 dinor bútore, 25 dinor bútore thiañ goli zaibói. Tuáñr bank card zudi banaiyó yían hoilé tuáñr bankor mazé thiañ goli zaibói. Toi thiañ golile tuáñlla gossá aibó. Tuáñr uggúa héçe aimottor uggúa counsellor dibó. Mani case worker buli hoó de eriya. Zibáye tuáñre bank card, SIM, baade héndilla dhaktorhánar giya health card, hín tin banaibólla, baade hínor babote buzáibolla, ba manúic uggúa dibó. Híbare counsellor buli hoó otóba case worker buli hoó. Sorkaror torfóttu tuáñr uggúa welcome bonus dibó. Welcome bonus zibá dibó, híbar mazé tuáñr macík zibá uggúa, tuáñre macík uggúa sorkaror torfóttu modot goríbo. Híba oddó goliyóre total tuáñr góror family saiyóre hétara uggúa 8-9 házar, 10 házar, 11 házar, héddur uggúa ki de welcome bonus oddó sóho, tuáñr macík oddó thiañ sóho uggúa tuáñre thiañ dibó. Tuñí aiccó de yían tulóta, ya, oi zete din óiye ete dinolla dile dibó, otóba macík ba guñçallai dile dibó. Tóile thiañ híba loiyóre tuáñre ki goríba hoilé, tuñí ze góror mazé aibá, gór yían to uggúa kompanir gór. Gór yíanor mazé honó ki nái, decci nái, gór yíanor mazé honó chair table nái, gór yíanor mazé honó falong nái, gór yíanor mazé honó, dóro, zin cisbis lage, soilfat lage, hín to honó nái. Tóile tuáñre zibá sorkare dibó, híba loi tuñí hoór suor, cítor hoór, cítor thaimot foóñsho de gele cítor hoór kinibólla, baade héndilla falong kinibólla, héndilla boiyóni kinibólla, sofa eriya, mani kumtum kinibólla, boiyóni eriya. Tóile bátor tebil, tóile héndilla soilfat ókkol, hoór suor ókkol, hín kinibólla tuáñre dibó de. Tóile tuñí e thiañ híba loiyóre, ehón tuáñlla thiañ golile mottore tuáñr counsellor zibá tuáñre diyé, híbaye tuáñlla gossá aito zaibó. Tuñí ze zagar mazé, ze state or mazé foóñsho goi, hé state yíanor mazé ekkán gossá aibó tuáñlla, tuñí ze elakat foóñsho hé elakat, kintu tuáñr zodi hé elakar mazé gom no lager, tóile tuñí hoibá de, añí eçé no tákiyum, en hoibá. Tóile en hoilé, kissú kissú counsellor ókkole tóile tuáñre buz dibó, no zaiyó, baade tuáñr, mani bóut dile tuáñr facility ókkol homi zaibó goi, en un hoibó. Tóile hoilé ehón tuáñrttu ziyór mazé azadi decór mazé foóñsho, tuáñrttu ziyót gol lage, tuáñr tákiba héndilla ekkán tuáñr báfa tákit fare. Hétolla, tóile tuñí híbare hoibá, folana zagar mazé añí zaiyum de, en hoibá. Tóile ehón hotá yián tulóta cúru óilde, tuáñr thiañ zibá golibó 10-12 házar thiañ, 10 házar thiañ, 8 házar thiañ, 9 házar thiañ, híba tuáñr góror mazé zodi se fañs zon family asó de óite gile, só zon family asó de óite gile, te tuáñre hoibó de, tuñí dóro, for example, Torontor mazé asó, tuáñrttu zodi Torontor mazé gom no lage, tuñí Vancouver hoó de híyanot zaite gom no hoó tuáñrttu. En hoó de óite gile, Torontottú Vancouver zaite ze thiañ uwá hóros óibo plane bára, híba tuáñr thiañ gole de uwá card or mazé sorkaror torfóttu 8-9 házar thiañ uwá gole de, híbattú diya foribó. Buzí faijjó né hotá? Tuáñrttu zodi Torontor mazé gom no lager, tuáñrttu Vancouver zaite gom no hoór, en hoó de óite gile, éçe mazá hále zibá tuáñr plane bára hóros óibo, híba tuáñr thiañ gole de sorkaror torfóttu híbattú diya foribó thiañ. Tóile híbattú diyóre, híbar mazé tuáñrttu 500 thiañ hóros óile ók, uggwá family thiyalla 1000 thiañ hóros óile ók, 1200 thiañ, 2000 thiañ, 1700 thiañ, zeddúr hóros óibo ók, híba tuáñr e thiañ amount híbattú hóros óibo. Tóile ehón tuáñre héçe tuñí to honó Torontottú plane gorí zabolla, plane or ticket kini no zaniba, plane or maçot zai no zaniba, tuáñre zibá counsellor tuáñre dibo, tuáñra zodi razi óiyo, híbayó razi óiyo de óite gile, hotábattir óile thík asé, thiañ añára diyum, en hoiyóre zodi zod de óite gile, tuáñre plane or ticket ticket híbaye kini dibo. Kintu tuñí ze zagar mazé zor goi, yiánottú, hé zaga híyanor mazé tuáñre hone loi zadde, tuáñlla manúic híbattú gossá foribó. Tuñí zaiyóre táki faro de héndilla. Buijjó né hotá? Tuñí ya, en hoibo, tuáñrttu hámaká héçe egana asé, otóba fúañijja asé de héçe zaito mone hoó diya. En hoó de óite gile to tuáñre hoibo. Tuáñrare ze manúic gúaye héçe egana asé hoiyóre loi zar, manúic íbattú tuáñrare plane or maçor mazé berai loi towa foribó. Ar tuáñralla gór saá foribó de manúic íbattú. Tuáñra zar hañsé zor, Torontottú Vancouver or mazé, híbattú, Rohingya híbattú, tuáñlla gór saá foribó, tuáñre plane or maçottú beraiyó lowa foribó. Híyanor zimma óibolla, híyanore strong goríbolla buli ze manúic gúar héçe zor, híbar fúnor nombor, híbar nam, address, hín beggín tuáñr counsellor íbare gosái diya foribó. Tóile ehón añára saiyum de, zodi tuáñttú zodi family r mazé zodi 18 bosóror uoror zodi manúic zodi fañs zon, sair zon, tin zon asó de óite gile, tuáñralla bank card, dec inor mazé héndilla bank card baade héndilla zedún hísab kitab asé, hín beggún alada alada ói zabogói. Tóile tuáñr thiañ tuáñr card ot golibo, baade tuáñr hísab kitab tuáñr loi, sorkar loi, tuáñr loi, héndilla óibo. Te tuáñrare 1 bosór fán sorkaror torfóttu support goríbo, 1 bosóror bútore tuñí fonná cíki faro fán, decór hálot, alabasa buzí faro fán, ham horos cíki faro fán, héndilla. Tóile tuáñre 1 bosóror bútore kissú maincóre hálot saiyóre hotá ari. Kissú maincóre gór bára loiyóre, mesal tuñí zodi ekzon, fañs zoinna manúic, gór loiyó de dóro, gór loiyó de tuñí 3000 tikka, 2000 tikka, 2500 tikka gór loiyó, en hoilé, tóile tuñí gór báraiyó diyóre, karum báraiyó diyóre, baade túramura macór mazé solifat yián uán kiniyóre soli faro de, héddur ofan goríyóre tuáñre, zodi se gór guccí thiañ mili kes ekkán óiye de tákile, thiañ eggúat golot de tákile, hé sistem gorí dibo. Zodi alada óiye de tákile, 1200, 1000, 1300, hédduror bútore de de, beci hédduror bútore. 1200, 1100, 1300, hédduror bútore de de. Tóile héddur loiyóre tuñí gór bára di faro fán, hé sistem goríyóre tákiba 18 bosóror uore óiye de tákile. Ehón aiyó 18 bosóror nisor fuaindor hálot. 18 bosóror nisor fuaindólla, fottí uggúa fualla 550 thiañr tulata 600 thiañr bútore thiañ de. Kintu aái mottore no de. Aáiyoré híyan tulata tuáñttu 3 mac foijjonto entezar gora foribó. 3 mac baade lota tuáñr 18 bosóror nisor fuaindólla thiañ aibó de. Ó, ekzon asé de tákile 600 thiañ, duizon asé de tákile 1200 thiañ, tinzon asé de, kissú kissú thaimot bonus aiyé, hé sistem. Tóile tuñí híba fua íba 18 bosór fán faiba. Zodi se, tuñí zodi 1 bosór baade zodi thiañ hamot de ói tákile, tuñí 1 bosór baade zodi thiañ hamot de ói tákile, tuáñre, tuáñr ziba thiañ gole, 18 bosóror uoror fuaindólla zin tuáñrlla thiañ golibo, híba bondo ói zaibo goi. Zodi se 1000 thiañr uore, 1500 thiañr uore, héddur hamot de ói tákile. Tóile híyar nise hamot de ói tákile bondo no óibo de héndilla ekkán zana asé, but yar age hoilam. Tóile yar baade zodi se, tuñí zodi se, mani, beggúne hái diyóre, gór bára tor bára diyóre, base de héddur hamot de ói tákile, mani 5000 thiañ, 7000 thiañ, 8000 thiañ hamot de ói tákile, 18 bosóijja fuaindólla ziba gole híba edde bondo ói zaibo goi. Tóile ehón zodi hamai faro de ói tákile hamaiba hámaka, zodi hamai no faro de ói tákile, kintu hamaibolla beci motivate goijjum, hamaibolla idea dim, buddí dim. So, video óilde eddur, onorattu zodi hono hotá zodi fusár gora foredde ói tákile, hono line loi hotá fusár gora foredde ói tákile, añár ziba ela RM Aziz page asé, ibar mazé comment goijjo, otoba Messenger or mazé voice diba, text diba, añí ibar mazé juab diyum, ibar mazé video banaiyum. Assalamu alaikum warahmatullah.